là, ça bouge. C'est bien comme ça s'appelle. Seigneur! Seigneur, j'ai pas toujours été malpropre avec toi. Je t'ai fait des tas d'enfants, dont certains avec ma femme, Caroline. Quel bien honnête ce sera pas. Deux vivent encore sous mon toit. Pamela, qui présente pas mal d'avantages corporels. Et Tom, un sacré voyou. Et puis Tonoro aussi, à sa façon. Ah, et tripote pas toujours ton revolver là quand je fais la prière. Bon, ça va, papa. Et toujours ce que vous la veuve et l'orpheline. J'ai rudement travaillé de mes dix doigts, on peut pas m'accuser d'être manchot. J'ai repoussé bien des assauts et succombé à bien des tentations. J'ai blanchi à la sueur de mon front et bouffé pas mal d'Indiens vu que ce sont des païens. Mais Pamela, allez, n'étale pas toujours tes seins là comme ça sur la table quand je fais la prière. Oh, personne t'empêche de regarder ailleurs. Moi, personnellement, ça me dérange pas. Hein. Silence! Ma maison est toujours ouverte. Enfin, quoi, elle n'est pas fermée. Pour preuve, mon ami William, William Butler, toujours rond sur une barrique et qui vient régulièrement s'affivrer ici. Youpi. Attends, j'ai pas fini. Bon, puisque j'ai vécu jusqu'au jour d'aujourd'hui, pas de raison que ça continue pas et les autres avec. Alors, Seigneur, jette un œil miséricordieux sur nos humbles personnes. Donne-nous ta bénédiction. Amen. Fais-nous plumer nos ennemis et triompher de nos amis. Protège le bétail et les faibles d'esprit. Et apporte aussi un peu de pluie. Amen. Alors si t'agis comme ça, recta, moi, John Emery Rockefeller, colon du Kentucky, alors je penserai pas trop de mal de toi. Voilà. Amen. Amen. L'enfance pleine et les pieds aux têtes. Les pieds aux têtes et le côté mouillé. Qu'on est heureux sur cette terre. Dites que ça preuve du contraire. Dites que ça preuve du contraire. Dans l'arc-en-ciel qui se prépare. Et poésie, docteur Butler. Mais vous êtes une dame, Madame Rockefeller, vous appréciez le planchon. Oh, tu ferais bien manger, Ivoirien. Quand cette ratatouille refroidie, là, ça dégénère en col de pâte. Bah Johnny. Il faut toujours qu'il râle. Oh, donc ça, je te demande pas si ton cheval, là, il fait des peurs en technicolore. L'atmosphère est toujours très gaie ici. Merci. Oh tiens, Pamela. Tiens-toi droite. Mange. Et toi. Ouais. Oh, je vous en prie, docteur Butler. Prenez un peu de solide. Ah, vous savez, moi,
moi, elle est solide. Alors les enfants, quoi de neuf? Tom a essayé de me violer ce matin. Moi seul. Encore? Ah mais ça devient une manie. Mais c'est de son âge. Oh, mais ne crie pas comme ça, John. Ah, mais toi, tu prends toujours sa défense. C'est pas vrai d'abord. C'est elle qui m'a provoqué. Pendant que je me rinçais à l'écurie, il est arrivé en roulant des seins et du bassin. Menteur, je roulais rien du tout. C'est pas ma faute si je suis belle gosse. Ah, ça tu pourrais plutôt féliciter ton papa. Même qui brandissait son revolver. À la casserole qui criait avec son revolver. À la casserole. Menteuse. J'ai jamais parlé de casserole. Oh, ce sont des mots. Johnny, s'il tenait son revolver, il pouvait pas devenir entrepreneur manu militaire. Oh, ben, avec ou sans pétard, c'est pas des Et manières. puisque je te dis, Oh mais tais-toi, espèce de manche. Toujours être là où il faut pas, à traîner là, tous les azimuts, les mains dans les poches là, ou dans des endroits là pas convenables. t'es toujours contre moi de toute façon. Toujours à perturber, à chercher des histoires. Comme si on n'avait pas assez là dans le Kentucky. Hein. Tu finiras pendu là au bout d'une corde. Voilà comment tu finiras. T'aurais mieux fait de pas commencer. C'est peut-être moi qui ai demandé à venir au monde. Ça, c'est l'éternel conflit des généraux. Ah mais quand je t'ai fait là, puisque tu veux tout savoir, quand je t'ai fait, c'était la nuit de la grande éclipse. Mais qu'est-ce que tu vas encore chercher là? C'est toi Caroline, une nuit interminable, la lune qui avait pris le deuil. On ne voyait pas un jet de salive, le noir, cirage complet. On se tâtait là pour pas douter de son existence. Plutôt marrant. Comme ta mère était là, à force de la tenter. Hé, Johnny, t'es sûr que tu t'es pas trompé? C'était peut-être 2 autres. Ah, silence! Silence! C'est à Tom que je m'adresse. Cette nuit-là, malgré les circonstances là, atténuantes, j'aurais mieux fait de me jeter dans le fleuve avec une meule là autour du cou en guise de foulard. T'es qu'un propre à rien. John, on parle pas comme ça à son fils. Laisse manger l'habitude. Madame Rockefeller a raison, Johnny. Tu vas épier les complexes jusqu'à la fin de ses jours. Des complexes? Quand on travaille, on n'a pas de complexe, pas le temps. C'est bon pour les oisifs, là, les fils à papa, les ingénieurs. Bah oui, mais à force de le traiter de propre à rien. T'en fais pas, maman. Un jour tu verras. Plutôt que de moisir ici comme un pouilleux, j'aurai un ranch à moi, avec des centaines de milliers de têtes de métal. Et je deviendrai tellement riche, je gagnerai tellement d'argent que je ne devrai plus rien faire du tout. J'ouvrirai des maisons de jeu, une plantation de cuivre, des mines, des ananas, une immense maison dans le sud que je remplirai de pignes. De toutes les couleurs. En attendant, puisque c'est comme ça, je me barre. Tu vas rester là, piston. Et pourquoi je resterai là? Mais parce que je suis ton... Parce que je suis ton père. Et pareil, parce que je te dis de rester là. Mon père, faudrait être sûr, hein? Oh, Tom! Moi je veux bien vous croire, tu sais, mais qu'est-ce qui prouve que c'est mon père? Éclipse ou pas éclipse, vous pourrez jamais me le prouver. Allez, fous le camp, je peux plus te supporter, là, hein. Allez, fous le camp. Va te faire scalper, là, hein, si c'est ça que tu cherches. Va chez les Mohicans, là, voir si ton père, il y est, des fois, hein. Allez, fous le camp. Allez, sors d'ici. Apache, reine d'Apache. C'est bon. Arrête l'intelligence. Oh, Tom. Tu te sens pas bien, Johnny? N'arrive pas à croire que c'est mon fils. Oh, mais voilà qui se trouve mal. Vous avez bien besoin de me flanquer dehors alors qu'il ne demandait qu'à sortir. Tu m'entends, Johnny? Oui. Docteur Butler! Hein? Mais faites quelque chose, vous êtes docteur! Eh ben moi, je vais dans ma chambre. Bah, abandonner ton père en pleine attaque! Mais d'abord, c'est ta faute tout ça aussi, hein! Oh, mais naturellement. C'est toujours de ma faute avec toi. Mais le jour où je te mettrai ton petit-fils dans les bras, et que Tom deviendra d'un seul coup ton gendre, et moi ta bru, et que papa, il sera le grand-père paternel et maternel réunis, et toi, ma belle-mère, tu pourras les planter chez la voisine. Mais tu deviens folle, ma petite! Tu deviens complètement folle! Mais t'as vu que c'est le cœur. Docteur Butler! Vous êtes docteur! De l'eau, lui, il faut noyer son cœur dans l'eau, lui, ça qu'il a la corde. Tiens-moi ça, papa. Merci, Pamela.
Ah, si j'avais 20 ans, là, comme il y a 30 ans, j'ai flanqué que c'est dérouillé. Hein. Ben, si t'avais 20 ans, mon vieux John, t'as supposé qu'on rejeton. Ah, mais comme ton ministère, il brûle. Et qu'on parle plus de temps, vous m'entendez, là? Qu'on parle plus, hein? Allons, Johnny, calme-toi. Ménage tes forces. Toi aussi, t'étais jeune. J'ai jamais été jeune. Tout de suite, l'aîné de 13 enfants et ma mère là, qui clame son goût. Un mauvais chiffre. Ça y est, les litanies qui commencent. C'est le bazar. Écrasé de responsabilité que j'étais. À 2 ans, là, je torchais ma petite sœur. J'allais chercher le maïs. J'allumais les lampes. Enfin, quand il y avait de l'huile. Oh, je sais. Nous savons. À 3 ans, j'ai découvert l'horrible. La tragique expérience du monde qui pesait déjà sur mes petites épaules. Mon père, Rockefeller, à moitié l'a paralysé par l'alcool et par les femmes, un fainéant, un va-du-pied couvert de loques, qui répétait là comme un perroquet dans son coin. Moi, Rockefeller, Bitram. Ouais, Bitram qui s'appelait son prénom. Bitram Rockefeller. Un jour, je suis sûr que je deviendrai riche. Riche en crevé. Dis-moi toi aussi que tu répètes ça tout le temps. Moi, Rockefeller, John Emery Rockefeller. Ouais. Mais moi, je travaille. Quand je suis arrivé ici, il n'y avait pas de terre. Il y avait du vent. Oh, j'en connais qui ne travaillent pas et qui roulent carrosse. Et qui... Oh non, rien. Si, continue. Tu veux peut-être parler de ces gangsters-là qui réduisent leurs semblables en esclavage et qui édifient les futures structures du capitalisme en se prévalant des droits sacrés de l'individu impunément bafoué au nom de la religion et de l'économie politique alliée au patriarcat de base. Avec Johnny, tu m'avais pas dit que tu prenais des cours du soir. Ah, suffit, la tout-bique de mes deux. À la santé des orphelins, Rockefeller du Saint-Esprit. Et toi, Pamela, qu'est-ce que t'as encore à soupirer là comme un soufflet de forge? Si tu crois que c'est marrant. C'est peut-être pas marrant, cette région-là est infestée d'un drôle de gibier. Des gangsters, des soudards, des peaux rouges, des individus comme ton frère. C'est peut-être pas marrant, mais c'est honorable. Honorable. Un coin perdu. Un désert. Un trou que le diable ne voudrait même pas pour enterrer sa grand-mère. Parle pas du diable et de sa famille dans un terme à considérer. L'eau à 600 mètres. On en revient là, les pieds en sang, avec des épines dans la plante qui vous réveillent la nuit. Des rapides où je peux même pas me baigner. Des précipices remplis de têtes de mort qui bouillonnent. Une forêt où je peux même pas aller promener toute seule, parler aux oiseaux chats. Ça, je t'interdis de parler aux oiseaux chats. Je te l'ai interdit et je continuerai à t'interdire jusqu'à ta majorité. Ah mais là, tu te souviens la fois où tu es sorti avec ta robe neuve, ta combinaison neuve, tes souliers neufs, et que tu nous es revenu seulement couvert d'une feuille de sassafras et des marques sur tout le corps. Et dire que j'étais même pas là. Oui, mais ça c'est la vie, ça au moins. C'est la vie. Oh, te montre pas les ménages, ma fille. La vie. La vie. Et pourquoi de temps en temps j'irais pas à Punch City comme Sarah, comme Dorothy, comme Mildred. Poncho City. Ah. Oui, manger des glaces à la vanille avec des copines ou aux framboises. Danser avec le pasteur. Pasteur, Poncho City. Ne crache pas toujours par terre, Johnny. Mais il y a 8 jours, j'ai encore ramassé 3 dents. Tu veux que je te dise là ce que c'est pour moi là, ton Poncho City? Tu veux que je te dise? Un bordel. Voilà. Johnny. Un bordel. Là où il y a plus de 12 maisons ensemble, c'est un bordel. Voilà, ça s'appelle pas autrement. Et je veux pas que ma fille là, elle rentre au bordel.
Enfin, pas tout de suite. Une jeune fille convenable, effectivement. Eh ben moi, vous voulez que je vous dise, vous n'êtes qu'une bande de demeurés. Vous demeurez abrutis par des préjugés stupides. Vous allez contre l'évolution de l'espèce, l'émancipation de la femme, le droit à disposer de soi-même et la résurrection des corps. Vous voulez toujours qu'on profite de la vie, une fois qu'elle est passée. Pamela, tu vas trop loin. Je te prie de te taire. Non, ça c'est tout à fait parapsychologique. Et de quel droit je me tairais? Moi j'ai ma jeunesse pour moi, et un jour la jeunesse, elle vous enterrera tous. Elle envahira le monde, et vous aurez honte de n'avoir jamais connu la vôtre, d'avoir toujours vécu en vous économisant comme un vieux bout de chandelle. Hé Sacré tempérament, la fillette. Dans 100 ans on rigolera de vous, et peut-être même avant. Moi je suis née trop tôt. Je le sens bien, je suis née trop tôt. Mes idées, elles galopent. Elles sont en avance sur mon temps. Je serai seulement comprise après ma mort. Ah, c'est affreux! Eh ben, quand c'est pas l'un, c'est l'autre. Allez, donne-moi à boire, Caroline. Oh, seulement d'où ils vont chercher tout ça. De mon temps, une jeune fille de condition devait garder les yeux baissés jusqu'au mariage. Et après, elle était encore bien forcée de les baisser, vu tous les mômes qui cavalaient dans ses jambes. Oh, maintenant, ils ne respectent rien. Ni Dieu, ni diable. Ils savent tout. Ils jugent de tout. Il faut pas m'oublier, hein. Ah, t'as ça imbibé comme ça, la ventriloque. Ils savent tout, ils jugent de tout. À croire qu'ils n'ont jamais habité notre ventre, qu'ils n'ont jamais été pendus au sein. Mais le bal après, pour les déloger de là. Oh, oh, oh. Vous, docteur Butler, vous n'avez pas tous ces soucis-là. Ne parlez pas de moi, Madame Rockefeller, je vous en prie, ne parlez pas de moi, ça me fend le cœur. Quand je pense à ce que j'étais, ce que je suis devenu. Il ne tient qu'à vous de remonter la pente, docteur Butler. La pellurette, il n'y a plus de pente, Madame Rockefeller. Mais moi, je me balade au fond, moi, tout au fond. Est-ce que je peux vous dire que le fond, le fond. Oh, mais si au moins vous ne buviez pas. Ah ben si je ne buvais pas, je mourrais noyé sous un flot de larmes, toutes les larmes de mon corps. Quand je pense que j'avais pignon sur rue, argent, considération, hein, et la clientèle la plus céleste de Parkinson, la plus élégante. Devant moi, les hommes retiraient leurs chapeaux, et les femmes, tout ce qu'elles avaient sur elles. Mais j'aurais pu me contenter de soigner les rhumes des foins, les orgelets, la varicelle, les retours d'âge, il y avait 14, hein. Ah mais non! Il a fallu que je m'attaque à la fameuse maladie. Nous savons tous ce que vous avez tenté de faire pour l'humanité. Les jours et les nuits sans sommeil. Que vous avez passé courbés sur vos travaux obscurs et dans le but de réduire à néant le terrible fléau. Mais l'homme n'est pas infaillible, docteur Butler. Et si vous avez échoué... Mais toute une population décimée par mon médicament. Basta, les pigeons, basta. Vous me donnez la nausée. Plus de 300 fois, là, j'entends le même disque. Je pourrais enchaîner la suite sans tromper d'un iota. La fureur des foules. Enfin, ce qu'il en restait. La police, la fuite en Égypte, la conscience comme une éponge. Allez, tiens, Toubib, malheureux et polyvalent, hein, pour noyer tes larmes. Oh, Johnny, toi, t'es le meilleur des hommes, moi, Johnny. Ça va. Eh ben, ce calme présage rien de bon. Mais qu'est-ce que tu racontes, Johnny? Nous sommes en paix. Voilà tout. En paix, la paix me fatigue. Quand on est en paix, il faut toujours craindre le pire. Dites-moi, Madame Rockefeller, avec tout le respect que je vous dois, vous lisez encore l'avenir dans votre boule de cristal. Docteur Butler, Hein? comment savez-vous? C'est moi qui ai vendu le poteau rose. Tu n'as pas dû, John. Ah oui,
t'as rien à craindre, le tout-bib, là, c'est comme mon ombre. Et depuis un mois, il passe tout son temps à ça. Une vraie maladie. Et je me concentre, et je questionne la boue, et je prends les yeux de caïman, et je te déboise les sornets, avec une voix de poisson. Ouh, ouh. À croire que c'est plus la sienne. Mais quand je suis dans les trans... Entre nous, un tout-bib, entre nous, parce que je tiens pas à avoir des ennuis avec le pasteur. Allez, le pasteur de mes Ouais, enfin on sait jamais. Comme procédé, ça tire plutôt sur le païen. Ah, vous renouez avec la pitié, Madame Rockefeller, parce que dans l'Antiquité... Faut dire à la décharge de Caroline, là, et pour verser de l'eau au moulin de Pamalade, ici à part des engueulades, rigole pas souvent. Évidemment. Pour toi, c'est un sujet de plaisanterie. Bah, tu voudrais pas que je prenne ta boule pour le Saint-Sacrement? Mais tout de même. Et la fois où j'ai vu ce pauvre Meyerbeer roué de coups, assommé, puis ligoté à son propre chariot auquel ils ont mis le feu, et qu'ils ont poussé tout flambant dans le précipice. Et t'as appris la nouvelle 15 jours plus tard. Pure coïncidence, c'est des choses qui arrivent. Et puis de toute façon, c'est un salaud, tiens, un margoulin. Eh, mais vous me mettez l'eau à la bouche, et si vous nous gratifiez d'une petite séance, hein, mais rien qu'une petite... Ah ouais, bonne idée, allez, va chercher la boule, Caroline. On sera le temps qu'il fera demain. Non, je... Allez, fais pas ta mijaurée, ton meuf d'envie. Et outre le fait qu'on doit toujours honorer le désir de ses invités. Allez, je vais bien. Mais tu garderas tes réflexions pour toi. Et tu ne lanceras pas des obscénités comme la fois dernière. Port de prison, juré. On va s'en payer une bonne pinte. Et gratis par-dessus le marché. oh, magnifique instrument! T'as pas oublié de la frotter au papier de verre? Voilà que tu recommences. Ah, c'est vrai, j'ai juré. Attends, j'ai tiré les rideaux. On sait jamais là qu'un bachibouzouk se promène dans le secteur. Ah. Alors, tu vois quelque chose? Vous apercevez les sujets? Te penche pas comme ça, Toubib. Elle va voir ton flé et croire que c'est le diable. Faut le temps qu'elle se concentre. Mais c'est impressionnant, hein. On pourrait peut-être faire une partie de belote en attendant. Quoi? La forêt. Je vois la forêt. Des arbres, plus encore des arbres, une foule d'arbres, des quantités d'arbres. Si c'est la forêt. Des pins, des hêtres, des érables, des sassafras. Un castor, 2 castors, 3 castors. 40 castors, 100 castors. Mais c'est quoi, Johnny? Ah! Un homme qui tombe d'une branche. Il est rouge, tout rouge, avec des yeux verts, un bec d'aigle. Il porte un diadème de plumes sur le chef. Œil de lynx! Oui, œil de lynx. Christy! Eh ben moi je croyais que ce général était mort! Mais ferme-la, Toubib! Oh, il avance sans bruit, un pas élastique. Il ricane entre ses dents toutes jaunes de jujute. Il profère des injures secrètes. Il passe sa langue sur ses lèvres fardées. Il porte en sautoir une grosse amulette. Ses yeux verts lancent des éclairs. Oh, me répète pas toujours les mots comme ça, c'est énervant! Oh non! Ce n'est pas une amulette, c'est un scalp! La tonsure d'un missionnaire jésuite! Ah! Il pousse un cri muet, un ultrason! Des centaines d'autres hommes surgissent de la forêt,
silencieusement, en tenant leurs chevaux par la bride, armés de tomahawks, de flèches empoisonnées, trempées dans de l'acide prussique. Prussique. Des rouges partout, des rouges, et aussi des blancs. 608 rouges et 4 blancs. La bande à Calder! Oui, la bande à Calder. Oh, Christy! Mais moi je les croyais tous les 4 en tout, la forêt à mourir. Ah, mais tais-toi, tout bébé, et tremble pas comme un putain, tu fais réveiller la boule! Ah, mais c'est la bande à Calder. Encore d'autres, tout peinturés, les dents aiguisées, qui descendent de la rivière avec des canoës en peau de zébu. Regardez bien, cette idée des Mohicans, des Apaches! Des Hurons, des flopées de Hurons. Oh, les salauds! Takakiki, Takakiki. Tiki pute? Tiki pute? Oh là là! Tiki pute? C'est du Huron, Johnny, elle parle Huron. Mais alors qu'est-ce qu'elle dit? Ben, je ne sais pas, moi je connais pas le Huron. Caroline? Hé, Caroline! Caroline, tu m'entends? Caroline! C'est toi, John? Tu m'as coupé. Ah ouais, tu vois, tu l'as coupé, Johnny. Vous êtes là aussi, vous êtes dans votre plage. La boule, ça te rend complètement dingue. Qu'est-ce que tu voulais dire là exactement il y a une seconde? Je disais quelque chose. Mais Charmande, tu poussais des cris là, à peine articulés, des cris de huron à vous donner la chair de poule! Je ne sais pas. Je ne sais plus. Je prendrais bien une tisane, moi aussi. Christian, mais t'as vu tout se prépare une bien drôle de corrida. De l'un, c'est la bande à Cadel. La main rouge et le cerveau blanc. Autant dire que le Kentucky va se transformer en Arizona. T'es pas sérieux, Johnny, on peut quand même pas ajouter foi à ce qu'elle raconte. Tu sais bien, Œil de Lynx est mort depuis plusieurs lunes. Ouais, le nombre de morts que j'ai vu ressusciter au cours de mon existence, tous sont à boule, ma mignonne, en train de narguer là le monde civilisé. C'est vrai? Ouais, mais je voudrais bien savoir. Allez, regarde encore là-dedans, Caroline, mais raisonnablement. Oh non! Plus maintenant! Je suis trop fatiguée! Remue-toi, Caroline, allez, fais un effort, on peut pas rester comme ça en plein suspense. Mais c'était peut-être des vapeurs, hein, vous n'allez pas me faire croire que... Des vapeurs, ou c'est comme si j'y étais, ou je m'appelle pas John Henry Rockefeller. Allez, encore un petit coup de visionneuse. Et parle dans ta langue maternelle. Mais moi, si vous permettez, je vais regarder pénal. Oh, reste là, Toubib. Si tu sais couper une jambe, tu sais peut-être aussi tenir un flingot. Allez. Alors, tu vois quelque chose? Rien. Je ne vois plus rien. Oh, le brouillard. La nuit sur le mont Chauve. Ouais, puisque c'est ainsi, bon, Ah, mais reste là, Toubib, t'es bon conducteur d'ectoplasme. Un cœur. Un cœur? Un cœur qui vole vers une flèche. J'ai l'impression que je t'ai trompé de bouton. Ah! Un Indien, tout seul, couvert de plumes sur un cheval au galop, au triple galop, il fonce vers notre maison, émoé, la terre résonne sous les sabots puissants du fougueux quadrupède, sa crinière flotte comme un drapeau, ses yeux flamboient, son haleine brûle, tel un éclair, il file, il balaye l'espace, et hop, une haie, et hop, un enclos, il bouscule la cascade, il vole, Aïe de pétri! Salut, visage pâle! Ranguette ton joujou, Toubib! Œil de pèlerie, ami! Triple ami! Docteur Butler, sorcier! Grand sorcier! Salut, visage blême! Salut, visage écarlate. Fais attention à ce que tu dis, ils sont très susceptibles! Tu connais ma femme? C'est toujours la même. Monsieur,
Ah, allez. Avance, sac de pèlerie, hein, ne reste pas là debout, drapé dans tes plumes. Sors bien dessous de toi. Salut mon colon. Salut toi-même. Salut Brodagigi. Salut à toi, sacré mangeur de caribou, pourvoyeur de poudre de cacao. Féconde sur tes paroles blanches. Que fécond soit ton verbe coloré. T'es gratuit de plier sur ce tabouret. Mais toi, reste pas là! Les Indiens là n'aiment pas que les femmes s'introduisent dans les conversations. Alors, occupe-toi, tricote, mais fais semblant d'être ailleurs. Bienvenue à sa virilité. Tu voles ta cook, visage mal, tu voles ta cook. Que le grand fornicateur te le rende. Honneur, gloire et beauté. Brodagigi. Travail, famille, patrie. Un de perdrix, grand trousseur de loups. Puis-je t'offrir une rasade d'alcool? Un de perdrix, pas boire de feu. On le fait manger muscle. On le fait brûler, boyau. Tant, boyau. On le fait tuer fœtus. Abakouk. On le fait enlever. T'entends, Rubendum? Un de perdrix, quoi coyote. Pas boire de feu. Takada. Ne vache pas, t'excites pas. Si c'est contraire à tes principes, intention pas mauvaise. Moi bon bougre. Nous fumer qu'allumés. Eh, Johnny, tu crois qu'il comprend? Je sais pas. Ils sont rusés, on sait jamais ce qu'ils comprennent ou s'ils comprennent pas. Et nous, amis, un frère de lait. Castor et Pollux. Frère de lait. Ferme-la, là. Oui, bravo. Chocotte. Visage plein. Piste de la lune. Sans dire putois. T'en as fait la bouclée. Lui, mec terrible, hein, grand sorcier, grand sorcier, caché d'aspirine, bleu de méthylène, tellement galate. Oh, galate. T'aurais pas un tube d'aspirine à lui fourguer des fois? Non, il n'y a rien du chewing-gum, Johnny. Maintenant on parle de perdrix. Tu peux parler. Les murs n'ont pas d'oreilles. Les poules n'ont pas de dents. Caroline! La queue du renard dans les araignées. L'araignée mange pas ses pattes. D'autres, je fais pas le printemps. Un printemps, il fait pas le moine. Quand rivière gelée, poisson mort. Amène-moi ta petite sœur, je te dirai qui tu es. Ça fait durer longtemps. Quand cheval s'endort, moustique grossit. Si tu parles à ton eau de javel pendant que tu fais la vaisselle, elle est moins concentrée. Qui s'est baigné? Il s'est pas malheureux pendant ce temps-là, il y a un collègue. Un de l'axe, une doigt sorcier. Un de l'axe, pas. Coca. Il ne faut pas me laisser comprendre. Tu s'entends qu'ils cherchent à se scalper là mutuellement. Un de l'axe, lui sorcier. Ah bah oui, je te l'avais dit, de perdrix. Lui, la grand sorcier. Un de l'axe. Eugolens a déterré l'âge de guerre. Aïe. Oh la boule mes agneaux, la boule. Et preuve qu'il faisait mort pour mieux nous sauter sur le poil que j'avais fuyé. Ah, dis-moi mon brave, à combien évalues-tu la force de l'adversaire? Un de l'axe, pied de poule, renard subtil. Renard subtil aussi. Il a réussi à entraîner renard subtil avec lui. Aïe, renard subtil, œil de faucon, pied de poule, rate musqué, cheval d'un, nuage long. Ils ont ardent,
Christy, toutes les tribus, c'est un soulèvement général. Ça c'est la fin des haricots. Aïe. Qu'est-ce qu'il y a? Plus. Il y en a encore plus. Aïe, aïe. Visage par un combat, diligence. Visage par un combat. Diligence. L'homme de Calder. Aïe. C'est la fin des haricots. Oh, Caroline, si l'homme n'était pas crucial, on pourrait t'employer dans une baraque de foire comme Petit. Ouais ben, je crois bien qu'en fait foire... L'homme de Calder, tu dis. Tous les 4. 5. Ils sont 5 maintenant. Aïe. Comme dans les 3 mousquetaires. Un grand mec. Du vélo. Bien balancé. Ah oui, bon pied, bon oeil. Balafre à bâbord. Aïe, aïe. Un petit vent d'élite. Oh, Christine, une vraie crapule, quoi. Il se rase. Gillette. Il se rase les dents. Il se lave les dents. Ah. Harmonica. Il joue de l'harmonica. Musique. Aïe, aïe. Qu'est-ce que tu dis là, j'entends mal? Chemise. Ah oui, cul chemise. Cul chemise. Tu les chemises avec le Deluxe. Aïe, aïe. Oh mais j'en prends. Plus une minute à perdre. Faut galoper tout de suite à Punch Society. Prévenir le shérif. Rassembler les hommes. Stopper les munitions. Parquer les femmes et le bétail. Fusiller les traîtres. Creuser les tranchées. Empiler les chariots. Niki. Ocho City, caput. Désert. Terre brûlée. Quoi? Non, tu verses dans l'opération, camarade. Punch Society. Autochtones tous. Tous. C'est pas possible. Ah, tais-toi, Caroline. Ocho City, Niki. Terre brûlée. Autochtones fumée. Saint-Guerche fumée. Non, je peux pas croire ça. Les congénères ne peuvent pas être des hommes à se laisser égorger comme des moutons. Ou alors, il y a dû y avoir une sacrée résistance. Corps à corps, grande bataille, boum boum, corps à corps, cliquetis des lames étincelantes. Yorton, Azincourt, et grande bataille. Pas bataille. Un de lynx. Pied de poule. Renard subtil. Bœuf congelé. Oui, je sais. Surgir. Visage pâle. Tous. Octroyés. Oh, les chacals. La nuit, pendant qu'il roupillait. Roupillet, si. Toi partir Lico. Toi décamper Lico. Sud. Toi partir sud. Partir, quitter Wigwam. Quitter ma maison? Jamais. Escargot sans coquille vivant. Meilleur escargot en coquille mort. Jamais. J'ai tout fait de mes mains de pelleterie, tout fait. Ma femme, mes enfants, mon pain, mon enfer, tout. Alors quitter mon ranch? Non. Autant quitter ma peau. Quitter mon peau. Mais crois-tu que tu sois raisonnable, Johnny? Sud. Illico, sud. Dans le sud, c'est marécage, les gnous au blanc, les modocs, les paillus, les navarros, les montagnes de là, et les chirikawas. Chirikawas, photo. Ah ben ouais, ben on va leur dire. Non, il te pelleterie, et puis moi je suis trop vieux, alors si je dois mourir maintenant, autant mourir au milieu des gens que je connais. Les séminoles, les guapas, les... Écoutez, de pelleterie, j'ai une idée. Toi vouloir toujours le crâne de lynx attaché à ta ceinture. Aïe. Alors écoute-moi bien. Tu vas prendre ton cheval et tu vas galoper ventre à terre jusqu'à Port-Amory. Là, tu demanderas le colonel Wallace. Wallace, oui. Comme La Fontaine. Femme, allez, apporte-moi du papier, de l'encre et une plume. Alors c'est que je n'ai pas écrit. Ah, Tommy, j'ai une idée. Allez,
installe-toi là et écris. Allez. Ah. Voilà. Écris. Tâche d'écrire, toi, et tremble pas comme la gelée. Bon, colonel. Alors, je vous parle avec respect. Quand Society a été rayé de la carte. Œil de lynx qui était mort serait le meneur. Ah non, Ray qui était mort. Écrit Œil de lynx et toutes les tribus indiennes, quasi. Quasi. Allez, quasi ravage la région de fond en comble. Point. Situation désespérée. Point. Amenez renfort d'urgence. Amenez renfort d'urgence. Je l'ai déjà dit, Johnny. Ouais, peut-être bien. Enfin, c'est ça qui compte. Tu sais comment qu'ils sont à l'armée. Comprennent toujours, mais à retardement. D'urgence, il y aura du gâteau. Belle occasion pour vous, mon colonel, de devenir général. Point final. Signé John Emery Rockefeller. Costernum. Scriptum. Ouais, si tu crois, répandez vos bienfaits. Écris. Tout vite. Répandez vos bienfaits à œil de perdrix. Bon, t'as bien tout marqué? Ah, perdons pas de temps. Perdons pas de temps. Ah, tu mettras ça au colonel Wallace, il connaît bien, on a fait coup de feu ensemble. Ah, colonel Wallace veut dire avec soldat, flibustier, curé, lavandier. Aïe. Toi, tuer œil de lynx. Toi, devenir grand chef, Big Mac, régner sur lac Salé, Ohio, Texas, Jupiter, Santa Fe. Moi, aromatique. Si tu veux, mon brave, avoir couverture, réveil matin, poudre, beaucoup de poudre. Pote, faire planterie. Allez, file, et que le Seigneur t'ait à la bonne. Tabacouk, on vous plaque. Tabacouk? Oh, t'as qui? Mon pauvre ami! Mon pauvre ami! Johnny, si nous mourons, je n'y survivrai pas! Allons, dis pas de bêtises, allez. Calme-toi, calme-toi. Mais mon pauvre ami, c'est pas la première fois que j'affronte le destin les mains nues par les cornes. Souviens-toi quand nous étions dans l'Idaho, au moment de la messe là, à Santa Cruz, les Hutotos qui nous tombent sur le dos, 24 que j'en ai descendu. Et à Gettysburg, quand je m'étais foutu là une perruque par prévision, Oui. le Comanche, il me scalpe, tient ma perruque à bout de bras, regarde ma crinière là qui n'a pas bougé d'un pet, et tombe et la fois là, la fois où j'ai fait ramper là les perliches, en plein ventre les perliches, comme des limaces. Mais tu n'as plus 20 ans, Johnny! Ouais, c'est bien. C'est ce que j'ai perdu en fraîcheur. Moi, je l'ai gagné en saumure. Un vrai dur à pluie que t'as devant toi, Caroline. Et qui n'est pas du tout décidé à se laisser tondre comme un œuf. Enfin, l'important, c'est pas de perdre son sang-froid. Hey, Toubib, tu t'imagines quand même pas que tu vas passer le temps qu'il te reste à vivre à te saouler la gueule? J'aurais dû rester à Pâques quand je me serais déguisé une fausse barbe à col marin et j'aurais cherché une situation moins dangereuse où je ne me serais pas préoccupé du bonheur de toute l'humanité. Bonheur de l'humanité? Bon, en ce moment, l'humanité se résume à nous autres, toi y compris. Et on peut pas dire en te regardant que ça vaut la peine de se battre pour conserver un spécimen de ton espèce. Eh, mais ne me brusque pas, Johnny. Tu feras pas, Bambino. Bon, on est tous dans le même bain. À partir de cette minute, t'es mon subordonné et tu dois mourir. Voilà. Ouais, Johnny, ouais. De toute façon, ton choix est restrictif. Ou tu te fais plumer là par cette bande de sauvages, ou tu te fais descendre par John Emery Rockefeller. Tu vois clairement la situation?
Ouais, tenir, ouais. Bon, alors, tâche de te tenir droit. Voilà. Et à me faire le salut militaire. Mais Tommy! Sans discipline, on est foutu. T'occupe pas, Caroline. Allez, droit. Droit. Voilà. Voilà, pas si mal, pas si mal. Et maintenant, au pas cadencé. 1, 2, allez. 1. Allez, 2. Voilà. 1. Encore un. 2. Voilà. Allez, demi-tour à droite. À droite. À droite. À droite. Voilà. Oh. Voilà. Mais Tom, il n'est toujours pas là. Tu ferais mieux d'aller chercher Tom. Oh, merci. Oh, j'oubliais Tom. Ouais, mais naturellement, toujours dehors. Jamais là quand on a besoin de lui. Ah, mais quand on parle du loup, d'habitude, il ne demande pas la permission de rentrer. Mais après la scène que tu lui as faite. Ouais. Entre donc la tête de pioche. Master, il n'y a pas de bonne ou mauvaise vie. Il y a de la vie tout court. Oh, vous êtes fermé la boîte? Je demandais avec un client. Monsieur, très bien. Avec une petite. Moustache. Justement, c'était une nouvelle chambre. Comme j'avais gagné des galons, j'avais droit au papier à fleurs, avec une biche de tous les 50 centimètres. Ouais. Qu'est-ce que je disais déjà? Ah oui, j'y suis. On venait de se livrer au préliminaire. Ah, monsieur, très bien. Je pensais, maintenant, Myriam, tu vas y aller du grand voyage. Les tours du monde, j'en quatre la vie chez vous. Comme dit Rosie, une copine au Portugais. Mais qu'est-ce que vous avez à me regarder comme ça? Bien. Continue. Le tour du monde en 86 jours. Alors le gars qui me dit sur un ton très correct. Ouais, ça me laisse suivre, ma libellule. Si ça te fait rien, je vais pioncer, histoire de recharger la batterie. Aussi ça qui tombe contre le mur et il se met à ronfler comme si j'étais sa petite sœur. Et les hommes maintenant, ils ont moins de résistance qu'avant. Ouais. Moi, j'aurais peur, fermer l'œil. Comme un pressentiment. Une heure se passe. Je me sens de plus en plus angoissée. Et comme un pressentiment. Et comme si... Oh, terreur incognue. Oh, remuante âme. Horloge dans la nuit, dont le tic-tac, tic-tac vous se calme. Un calme ténébreux. Et qui tombait, messieurs, voulait me faire croire en l'absence des dieux. Le sommeil, beau navire, avait hissé ses voiles. J'entendais respirer les tremblantes étoiles. Cependant, tout en moi refusait de dormir, plus proche de l'effroi que proche du plaisir. L'homme qui m'honorait reposait sur ma couche, promis à l'abandon et le poing dans la bouche. Mais que j'en ai vu déjà des malfonds et des faits s'abîmer follement dans les douceurs de l'air. Le plus rude marchant sur le sein d'une femme redevient un enfant en quête de son âme. Ne pouvant fermer l'œil, j'aurais grand mon esprit, tentant d'analyser l'angoisse qui me prit. Mais enfin, Le ciel pur, permis par la fenêtre, incitait à la paix de l'œuvre et du honneur. Oh, nature trompeuse! Oh, le cruel répit!
le noir Mississippi. Voilà que tel un chant, tel un écho funèbre, j'entends autour de moi remuer les ténèbres. Et ce ne sont que soupirs, plaintes, gémissements. Qu'on ne saurait confondre avec ceux des amants. Je me dresse à demi morte et moite. Mon corps n'est plus le corps qu'un vain peuple le convoite. Une clameur intense, ainsi qu'un ouragan, retentit tout à coup et me glace le sang. L'instinct le plus puissant a raison de mon trouble. D'un bond, je suis en bas et dans un état double. Je rampe sous le lit, me cachant les mains. Déjà la porte s'ouvre et le pauvre chrétien voit surgir devant lui comme anges et caciques avec des oiseaux peints sur cage thoracique. Sans doute, il n'est plus une, ou plutôt il est deux. Son chef d'un coup tranché tombe en sonnant le creux. Et comble de l'horreur, cette boule vivante roule vers moi son fantôme d'amante. Sous le lit ténébreux, je dois avec mes mains repousser ce regard qui n'a plus rien d'humain. Les rouges satisfaits, dans un fracas de plumes, courent en d'autres lieux installer leur fortune. La ville tout entière est comme un lit fumant où le viol et le sang narguent le firmament. Et voici que la nuit, oh monstre polygame, délivre de son sein un océan de flammes. Pancho City, gigantesque brasier, quel crime as-tu commis à ce point expié? À l'atroce lueur qui me fait son aumône, je me vais et m'enfuis, pareil à l'Amazone, au sein nu, cheveux dénoués et sans frein. Le tableau que tout artiste a rêvé d'avoir. Et dehors, un vent de feu me lèche le visage, il me saute à la gorge, une odeur de carnage. Les barbares précis, fondants comme l'éclair, n'ont laissé derrière eux qu'un atroce désert. Cadavres mutilés et surpris pêle-mêle, enfants violacés encore à la mamelle. Innocents et pécheurs poussent un dernier couac, leur visage fendu à coups Le tomahawk. de tomahawk. J'avance d'une ombre malfamée, sur laquelle s'abattent des poutres enflammées. Je bondis, je halète, il me semble parfois que des morceaux de chair courent derrière moi. Il n'est point de chariot, ni même de calèche, qui ne soit pas vexé, criblé de mille flèches. Au détour d'une rue, un cheval aveuglant me contemple et ricane et s'effondre en hurlant. Une main dans les airs, avec ses doigts qui sifflent, vole vers une étoile et lui donne une gifle. Plus loin, c'est tout à coup une meute de rats qui de leurs yeux pointus détaille mes appâts. Je chancelle, je vais, je hurle, je défaille, je tombe à genoux dans de chaudes entrailles. Et dans ma tête fêlée, une cloche de feu, ça de l'enterrement des hommes et des dieux. Pourtant, je me relève. Il suffit, le temps presse. Et le coup de l'horreur, parfois tourna. À l'ivresse. T'es ici chez toi, mon enfant. Chez le repeleur, t'as rien à craindre pour le moment. Mais si je suis vivante parmi vous aujourd'hui, accordez ce prodige à mon céleste époux. Ouais, je veux dire que c'est quasiment miraculeux. On remerciera le Seigneur quand on aura les loisirs. Vous désirez peut-être faire un bras de toilette, mademoiselle? Ah, fini les soins de beauté, hein? Pas le temps. On va se constituer une forteresse, et le plus tôt sera le mieux. Oh, Pamela! Il se passe quelque chose? Tu sors encore de tes romans feuilletons! Ouais, tu tombes bien. Allez, va chercher Tom et ramène-le sur le champ. Mais comment? Mais par la peau du coup, par où ce que tu veux, mais fais-le rentrer dans notre giron, illico presto. Je sais pas où il est! Mais tu dois savoir mieux que moi. Mais qu'est-ce qui se passe? Et il se passe qu'on va tous trépasser. À moins que le diable se mette à marcher avec des béquilles. Figure-toi qu'il est beau rouge. Il rêve de caresser des Anglaises. Mais va chercher Tom, que je te dis. Mais ça va, crie pas, j'y vais! Ah.
Sois prudente, Pamela, et fais attention, tu mets les pieds, hein. Ah, tu parles d'un bled. Dis-moi, petite, est-ce que tu sais tirer? Si je sais tirer, on m'a surnommé Petite Coussure. Répète! Un Petite Coussure qu'on m'a surnommé. C'est toi, petite coussure? Ah, ça alors! Le récit de vos exploits est parvenu jusqu'à nos oreilles. J'ai battu 3 fois Frankelito Loco, ça. Et ce chenapan de picole à la carabine, je sais! Une providence! Voilà ce que t'es, une providence! Bah, sans compter le tout bible à Kéchatré, ça va faire 5 unités d'élite à la puissance de feu X au carré. Ah, moi, j'aimerais pas me trouver en face de moi. Mais tu oublies qu'ils sont peut-être des centaines, Johnny. Ouais, mais désordonnés. Ils se tirent des flèches dans les jambes. Et c'est pas en poussant des cris de chacal. En entendant le colonel Wallace, on va se préparer une petite réception à la grand-papa. Toubib, au lieu de fixer l'assiette môme avec des yeux lubriques, va chercher les munitions dans la pièce à côté. Et les flingues aussi. Et tâche de marcher droit. Oui, Johnny, ouais. Allez. Ouais, Johnny, ouais. Allez, va lui montrer, Caroline. J'ai 2 mots à dire à la demoiselle. Oh, Johnny, tu seras bien toujours le même. J'arrive, docteur Butler. Dis-moi, petite, est-ce que par hasard ta mère, elle s'appelait pas Blanche-Neige? Blanche-Neige, oui? Comment le savez-vous? Dès que t'es rentré ici, moi j'ai été saisi. C'est tout ce que tu lui ressembles. C'est pour ça que vous me regardiez. Vous l'avez connue? Oh, ouais, je sais même pas mal connu. Elle avait d'abord travaillé dans le textile, puis après, vu le chômage... C'était une nature généreuse. Et belle comme toi, à faire damner Saint-Joseph. Un jour, il y a 20 ans de ça à peu près, elle m'a écrit une lettre. Elle disait qu'elle venait d'avoir un enfant. Une fille. Et que... Quand j'étais petite, elle me répétait toujours « T'as pas à rougir de ton père, que tu connais pas. Ton père, ça ne peut pas être n'importe qui. » Bon, elle disait ça? Moi, je lui ai jamais répondu. Tu sais, moi, les écritures... J'ai appris sa mort il y a quelques années, totalement par hasard. Et quand tu parlais tout à l'heure, bon, je croyais entendre sa voix, ses intonations. Mais alors, monsieur Rockefeller? Mais alors, vous croyez que... Ah non, je crois rien du tout, moi, je crois rien du tout, Et puis les coïncidences, c'est pas ce qui manque. Et puis je vais te dire une chose, petite. Quand il y a un peu de paix, là, sur une fraction de cette putain de terre, il faut surtout pas la troubler, voilà, c'est sacré, comme qui dirait. Et Caroline, qui est une honnête femme, elle a une confiance aveugle en moi. Aveugle. Oui, ça va, j'ai compris. Monsieur Rockefeller. Oh, petite coup sûr. Ça m'étonne même pas. Si monsieur Ram veulent se servir. Tu fais penser à un veau qu'aurait trouvé une nuit dans son potage. Allez, tiens, petite coup sûre, pour pas que tu perdes ton doigté. Johnny, j'ai cru voir quelque chose bouger à la lisière. Oh, Tom et Pamela qui ne sont toujours pas là. Ah, t'affole pas, Caroline. Je connais, moi, ces bandes de salopards. Ils n'attaquent jamais quand le soleil est si haut. Ils observent les rites. Et en ce moment, ils doivent sûrement être assis en cercle en train de se raconter là des histoires de chacal. Oh, Pamela! Je contourne la route, je prends le raccourci et je m'enfonce. J'aperçois une silhouette derrière un arbre. Tom, que j'appelle. Il me répond pas. Je m'approche sur ma lisse et je tombe sur un peau rouge. Il pousse un cri affreux. Il part en sautant comme un kangourou. Moi, me flatte. Il se croit plus jamais. Il a des feuilles qui tremblaient, c'est parti tout Alors, elle est morte du premier coup. Allez, vite, ça doit être un éclaireur.
Un petit coup sur surveille le point. Prenez la carotte